Үтүө сырданнан күндү саха сирин олохтоохторо. Мин ытта бу кыһын уһун күннэргэ кылаас дьиэҕэ сатаммын кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүн. Оттон бэйэм туспун кытта кэпсээтэхпинэ кыра сылдьаммын улаханнык кинигэ аахпат этим. Кырдьык эттэххэ, урут буолла дьонум күһэйэннэр кинигэ аахтарыллата. Орой медик буоламмын улаханнык кинигэни тинтириһигэн аахпат этим. Оттон булаатан бараммын дьэ идэбинэн даҕаны күһэллэммин тэһин элбэх кинигэ аахтым бу. Достоевскай кинигэтин бу «Записки с мертвого дома» диэн ааҕа сылдьабын. То уопсайынан бу Федор Михайлович уопсайынан романнарын, кини суруйууларын сөбүлээн ааҕабын. Онуттан барытын аахтым диир кыаҕым суох, бу үксүн аахтым быһыылаах. Холобура, дневник писателя диэн сөбүлээн аахпытым. Уонна преступление, наказание диэн булаатан бараммын дьэ өйбүн тутан баран аахпытым. Оттон билигин бу тааҕам тэрбит кинигэн буолла бу. Бу Георгий Даниэль диэн сэбиэскэй кинорежиссер Игорюй Мимино диэн Киндадза паспорт диэнтэн элбэх бу киинэ устубут киһи. Онуота бу сөбүлээбитим диэн кини бу манна аһары көрдөөх баата хуруйбут. Ол сэбиэскэй кэмҥэ хайдах киинэ усталларын, хайдах киинэ сценарийын хуруйалларын, таҥардас буоллаҕына туохха Америка тиийэн Оскар ылбытын туһунан ол наһаа көрдөөх үчүгэй кэпсээннэр бааллар манна. Онтон буолла бу үһүс кинигэм буоллаҕына Далан Кэриэн ымыйа диэн кинигэтэ. Оттон бу кинигэни дьиҥэр аахпытым ыраатта. Уонна буолла бу кинигэниттэн сөбүлүүрүм диэн манна үһүйээннэр, номохтор Хака эрин хотугун дойду бааллар. Манна үһүйээннэр, холор үһүйээннэринэн киинэ устата эми баар атын омуктарга интириэһинэй окулуйаны механыбын. Ол гынан баран китайский режиссер бар. Жан Имо диэн. Ол кини кинилэриттэн билин Дьэ китайскай легендаларга, номохторго олоҕурар. Онуттан Голливудка баран устар дьон, дьон интириэһиргиир. Ону булдаары мин бэйэм эмиэ бу Далан кэриэн ымыйатынан эмиэ оннук кэнэҕэски киинэ суохха сөп диэммин бэйэм эрэллээхпит. Тоол туһугар биллэн турар хакабыт киинэтэ эмиэ хайдыан наада. Оччоҕунуттан биһи даҕаны тол эмиэ ол кытайдар курдук эмиэ итинник бэйэбит үһүйээннэрбитин номохторбутун устуохпутун сөп диэн бэйэм эрэллээхпит. Билиҥҥи кэм буоллаҕына оттон аһара элбэх оттон гаджеттар бааллар, арааһына компьютер үйэтэ, телевидение да хайдыылаах баҕайы, интернет даҕаны. Ол гынан баран төһө кылларынан кинигэтэ ааҕын диэн мин ыҥырабын. Холобура киһи кинигэ аахтаҕына ордук сынньанар, уонна киһи хаҥана элбэҕи билэр.